Buatc mbuo mienh muoz oc. Duqv lauz deix duqv qiex hnoi mbuo mienh muoz liemh nzoih maiv buangh doic oc. Taux ndau ndeic deix muangx gaengh nditv heuc. Kuaaiv nyei nqa'haav nqaang wuov se yietc kaaix yie mbuo nyei laangz, yie mbuo laangz nyei biauv, yietc kaaix mienh muoz. Nor se biauv, nor naaiv se yie mbuo nyei biauv oc naaiv. Ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mangc oc. Dongh mv zungh naaiv se biouv-gaux, biouv-gaux naaiv mv zungh. Duqv lauz deix mbuo mienh muoz maiv duqv gorngv waac oc. Mbuo muoz-doic mv deix i jiex hnoi mingh zoux haaix nyungc gong fai yiem biauv. Naaiv faaux naaiv deix nziaauc mangc maaih zungh hlauv nor, dongh wuov nzunc naaiv yie zuangx duqv lauh deix aqv. Yiem ndau naaiv hitv naaiv zinh dorng cuotv zengv mbaeqc naaiv. Dongh mv diuh naaiv se mbaeqc lorz yie zinh dorng nuqv zengv naaiv. Cuotv duqv qiex norm hlauv-mbaeqc naaiv se nzueic. Naaiv zungh ziux nziaauc bun mbuo mienh muoz mangc oc. Nzunc deix i jiex hnoi zungv maaih gong daaih, ziux maiv duqv, mingh maiv duqv baeqc norm dorngx ziux duqv video daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Zungh caux mbuo mienh muoz nziaauc gorngv deix waac oc. Naaiv faaux ndau deix hitv se lungh muonz zanc hmuangx aqv. Naaiv mv zungh faaux naaiv daaih maaih camv nyungc haic nyei. Naaiv mv zungh ndie naaiv. Mv zungh ndie naaiv nzueic haic nyei, maengv maengh nyei ni. Naaiv yaac maaih camv nyungc. Hlauv ndau hnangv maaih zungh hlauv a'cangv yie gorngv wuov, hlauv-mbaeqc, hlauv-mbaeqc laengz sic nzueic ninh zingh dorng cuotv daaih liemh naaiv buoz-ndoqv nyei hlaax. Ninh deix hlauv naaic se zuangx daaih zoux ndie. Yie zuangx duqv i zungh, ndau maaih zungh deix hlo daaih. Haaix dauh mienh muoz doic qiemx zuqc se mbuox yie oc. Daaih yie naaiv yie bun deix. Naaiv oc, dongh naaiv zungh naaiv se yie mbuo naaiv heuc zoux ndiangx-baamz. Mv diuh naaiv, diuh se yie mbuo naaiv deic-bung yie mbuo heuc zoux ndiangx-baamz oc. Beiv duqv meih mbuo deic-bung se fungc nor heuc ndiangx-baamz normh. Dongh naaiv se dongh yie mbuo mingh zoux, yie mbuo mingh zoux lingh wuov, zoux lingh wuov se yie mbuo gaeqv, yie mbuo mingh zoux yangh lingh se gaeqv ninh, gaeqv deix normh daaih, gaeqv daaih mingh caaiv zunv yangh lingh zoux buonc, zoux buonc la'sic longx ndo wuov, huaav buov naaic yietc kaaix, yietc kaaix ndor, yietc kaaix naaic ndie-baamz. Aengx caux zengv lungh waaic lorqc haic. Lungh waaic naaiv, huv ih hnoi lungh nzueic orqc. Yie mbuo san norqc. Da'nyeic diuh se naaiv lungh waaic, naaiv lungh waaic la'sic nzueic naaiv. Mv diuh se lungh waaic lorqc. Lungh waaic yie mbuo zungv, yie mbuo zungv nongc daaih zoux buonc, zoux buonc an wuov lingh naaiv. Mv diuh lungh waaic, aengx huaav diuh se ndie-baamz. Nongc i diuh, nongc i diuh camv jiex dorh daaih an yangh lingh, Caaiv zengv se yietc hei wuov nyungc se ninh ganh huv wuov lingh mingh, mbuo mingh baah daaih haaz zengv yangh. Dongh a'cingx hnamv deix i jiex hnoi yie mingh zoux yangh lingh lorqc. Se kuv mingh zoux duqv lauh deix, zoux duqv jiex hnoi aqv. Se gorngv maaih i dauh nor, maaih i dauh mienh muoz nor gorngv buatc mv deix i jiex hnoi meih maiv nangc buatc meih nyei video nyei orqc nor. Ninh zoux gong haaix daaih ziux maiv duqv daaih bun mbuo mienh muoz mangc, mbuo mienh muoz zoux hnyouv ndaauv deix oc. Maaih deix i dauh mienh muoz ninh mbuo gorngv oix mangc video zoux cing-jaa lorh haaix, mingh zoux gong yietc buoqv se nyei hnoi yie ziux yietc norm video mingh laih lingh wuov, nongc ngongh laih wuov, se ninh mbuo oix mangc. Weic zuqc ninh mbuo huaav deic-bung ih zanc ninh mbuo yietc kaaix ninh mbuo nongc maaih nzengc, ninh mbuo maiv nongc ngongh laih aqv. Ninh mbuo yaac aengx duqv lauh haic maiv buatc ngongh aqv nor se buatc yie ziux norm video nongc ngongh laih lingh wuov se ninh mbuo oix daaih yiem yangh naaic cuotv mingh. Yie lauh lauh yietc hnoi ziux yietc norm nor haaix daaih, se ninh mbuo mienh muoz doic ninh mbuo oix mangc, oix mangc guonv yie maiv ziux cuotv daaih, ninh mbuo maiv duqv mangc se ninh mbuo zaqc heuc gan wuov Facebook daaih, gan wuov Facebook daaih ndor naaic yie. Mv deix i jiex hnoi caux yie gorngv waac, gorngv mv deix i jiex hnoi nor meih maiv zoux video aqv, meih mingh haaix? Meih mingh haaix maiv buatc meih nyei video aqv nor. Se yie guaih zoux deix gong nor se ziux maiv duqv. Bun mbuo ih hnoi nor video naaiv bun mbuo mienh muoz yietc kaaix mangc yie nyei hmien orqc. Naaiv zoux gau zoux gau jieqv nzengc aqv. Fai naaiv daaih bun mbuo mienh muoz mangc dangh yie nyei hmien duqv lauh haic mv baac maaih dauh baav mienh muoz zungv jangx zuqc gorngv waac haic beiv. Yie zungv laengz zingh meih mbuo mienh muoz laengz zingh camv. Fai naaiv daaih muangx gaengh nditv heuc zungv muangx. O, dongh ndau naaiv maaih diuh, maaih diuh, diuh lorqc. Deix ziux daaih hmuangx hmuangx nor orqc. Mv diuh naaiv, mv diuh se yie mbuo heuc zoux normh nziaaux. Normh nziaaux ninh nyei normh se mbuo biou duqv banh nzuov. Naaiv lorqc. Ninh nyei normh mbuo nongc daaih biou duqv banh nzuov 10 hnyangx 14 fai 15 mbuo biou nzuov ndaauv wuov, mbuo nongc duqv banh nyei. Liouh zengv naaiv, aengx caux zengv gan zengv naaiv se ninh maaih norm gaeng nor ninh ngaatc ndau guaaic ninh nyei dueiv wuov, dongh naaic norm gaeng naaic se ninh zoux ndie la'sic henv. Dongh mv zungh lorqc, mv zungh nyei, ninh nyei gaeng, maaih norm gaeng mau yiem guaaic longc ngaatc ninh nyei dueiv wuov. Nor se dongh naaic norm gaeng se zoux ndie la'sic henv. Da'yietv mbuo oix gorngv taux se ninh mbiev mbuo nyei kaqv, mbuo mienh jangc camv-buonc se mbuo mbiev mbuo mienh jangc dorn nyei kaqv, dongh naaic norm gaeng naaic. Naaic norm gaeng yiem dongh mv diuh normh nziaaux naaiv. Yie mbuo heuc zoux normh nziaaux. Aengx caux ndau guaaic ninh nyei faan. Ninh nyei faan naaic se yie mbuo dorh daaih zoux puoqv ndau ganh, daaih nyatv ndau puoqv ndau ganh, nyatv daaih mbuo puotv ndau wuov. Yie mbuo naaiv se heuc zoux puotv ndau ganh. Se a'cangv gorngv diqv dien wuov dongh naaic, naaic normh nziaaux, zeiz normh nziaaux nyei oc. Ninh nyei gaeng yiem ninh ngaatc ninh wuov, ga'naaiv se mbuo zorqv daaih mbuo qiemx diuv, mbuo qiemx diuv daaih se ninh a'loc yaac yangh nor, guonv se zaamv, mbuo qiemx diuv daaih zaamv nor, qiemx yangh daaih se mbiev mbuo nyei kaqv daic. Gan zeiv wuov ninh gorngv mbuoqc mbuo nyei, mbuo naaiv dangh yauh zuiv, mbiev mbuo yauh zuiv yiem ndau gu'nyuoz hnyouv wuov. Ninh caux zengv mbuo mienh jangc dorn haaix dauh maiv nangc henv, se nongc diuh, nongc diuh nyei gaeng. Nongc diuh, diuh ndor ga'naaiv nyei gaeng mbuo gaeqv daaih fai se mbuo mingh maaiz daaih ziemx diuv daaih hopv se naaiv se henv dongh diuh naaic. Gorngv deix dien daaih bun mbuo mienh muoz-doic, mienh gorngv normh nziaaux gaeng wuov. Se gorngv daaih bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv oc. Haaix lauh deix fai hoz daaih mbuo mienh muoz-doic mbuo mingh haaix lauh buatc haaix dauh maaic lorz haaix se mbuo oix maaiz nyei nor mbuo maaiz deix daaih nzuonx daaih ziemx diuv, nzuonx daaih ziemx diuv daaih hopv, ninh naaiv se yaauc. Ih hnoi za'gengh buatc naaiv se maeng, naaiv buoqv ndiangx ndie-baamz naaiv ninh ga'jien maeng haic. Duqv nyei hmien, hmien zieqv deix nyutc hui. Mv nzunc se biauv gauh naaiv. Yie mbuo naaiv se heuc zoux biauv gauh oc. Nzengc aqv, mv diuh aqv. Nzengc biouv nyei aqv. Mv diuh lorqc. Naaiv gaengh nditv heuc camv haic nyei. Mv diuh se ziepc zeiv miev, ziepc zeiv miev dorh daaih biou ga'naaiv mun haaix dauh, haaix dauh haaix lauh mun cuotv nziaamv, se mbuo norm norm muonc daaih an zengv yietc dangh cuotv nziaamv dingh aqv diuh. Haaix dauh zungv hiuv duqv nyei oc diuh. Diuh se ganh qiex. Aengx deix se jiux. Jiux naaiv. Laengz zingh mienh muoz camv. Ndau se maaih ndie camv. Mv deix ndie wuov dongh nzunc naaiv nyei hnoi yie ziux, yie ziux bun mbuo mienh muoz mangc wuov ni. Ndie lorqc. Naaiv orqc. Deix se ndie lorqc. Yiem kaaix yiem zengv ndau beiv ganh. Naaiv maaih diuh nzimv naaiv, diuh nzimv zungv nyei lorqc. Diuh naaiv, mbuo mienh muoz buatc ziex diuh fai mv gaengh. Diuh lorqc, ninh nyei nzimv, nzimv laaix haic nyei. Diuh se zaqc gorqv nzimv, zaqc witv zaqc gorqv ndiangx oc. Zoux ndie la'sic henv. duqv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz. Norm video naaiv mbuo mienh muoz huon zungh mangc a'nziaauc oc. Mbuo mienh muoz huon zungh mangc a'nziaauc hnangv. Haaix dauh mienh muoz oix nyei nor tengx yie like zengv, tengx yie like zengv bun yie oc. Laengz zingh mienh muoz camv. Taux nqa'haav nqaang wuov diuh se hlauv, aengx caux mv diuh se bieqc hliangv naaiv. Mv diuh bieqc hliangv cuotv biouv daaih kuv haic nyei, deix i jiex hnoi ninh yangh deix, yangh deix se kuv haic nyei. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic camv, buangh mbuo mienh muoz-doic yiem dih norm video oc.